Governu aprova roteiru ba instalasaun Supremu Tribunál Justisa. Tuir programa ne'ebé aprezenta husi Ministru Justisa Sérgio Hornai iha Konsellu Ministru, delibera hodi aprova roteiru ba instalasaun Supremu Tribunál Justisa. Roteiru ne'e define pasu no atividade sira ne'ebé presiza ba instalasaun tomak Supremu Tribunál nian, hodi espesifika entidade sira ne'ebé responsavel ba ninia ezekusaun. Husi asaun sira ne'ebé planeadu, inklui alokasaun verba ne'ebé presiza iha Orsamentu Estadu tinan 2026, kria komisaun rekrutamentu no selesaun ida ne'ebé responsavel hodi rekruta no nomeia membru sira júri selesaun nian, selesaun juís konselleiru, nomeasaun Prezidente Supremu Tribunál no elaborasaun diploma ne'ebé sei formaliza ninia instalasaun. Asaun sira ne'ebé prevee iha prazu espesífiku ho atividade fundamentál tenke remata tuir kronograma to'o finál semestre dahuluk tinan 2026 nian, hodi nune'e bele garante inísiu husi funsionamentu Supremu Tribunál Justisa nian iha fulan Juñu tinan oin mai. Ha'u fó hela roteiru kona-ba oinsá ita atu bele husi governu haree hela kona-ba lei organizasaun judisiáriu ne'ebé foin daudauk hetan sofre alterasaun. No mós ita-nia preparasaun sira oinsá mak ita atu estabelese kondisoens balu atu hatán ba iha estabelesimentu Tribunál Supremu iha futuru. Ne'e quer dizer que la'ós kompeténsia absoluta mai husi ezekutivu ka husi governu nian de'it, maibé iha ne'ebá fó vizibilidade, fó luz ida ba iha roteiru ne'e, fó luz ida ba iha governu para atu bele kria kondisoens balu hodi hatán ba iha sekuénsia sira oinsá ita atu hakat hodi nune'e atu estabelese ita-ninia Tribunál Supremu iha futuru. Nune'e mós iha enkontru ne'e Konsellu Ministru analiza aprezentasaun Ministru Justisa kona-ba rezultadu prinsipál no rekomendasaun sira konsulta públika nian ne'ebé realiza iha ámbitu preparasaun Planu Asaun Nasionál Kontra Tráfiku Umanu tinan 2026, 2030, ne'ebé ho objetivu atu reforsa mekanizmu prevensaun, protesaun ba vítima persekusaun penál no parseria institusionál sira. Planu ne'e ho objetivu atu kria kuadru estratéjiku ida ne'ebé metin hodi kontra tráfiku umanu ho efetivu, ho medida konkreta no koordenada husi entidade governamentál oioin no parseiru sosiedade sivíl sira. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.